Kiel ili devas stari apud buso? Ako estas bele. Momento! Bele. Atenton mi petas, do mi kaj Igoko-san, do proponos koston. Je via sano! Je via sano! Estu feliĉaj! Se ciaj flugiloj mi tondus for, ci flugi ne povus plu. Kai ĝi estus mia bil, sed ĝiajn flugiloj mi tondus for, ĝi flugi ne povus plu. Kai ĝi estus mia bil. Rigardo, via vi ĉiuj estas revoluciuloj, porque Esperanto estu parolata de nia ĉiĉerono Roka Nosohi.